Bueno, sacamos ya el turbo de aquí, del carro, 2015 Chevy Cruze. Allí abajo llevan una pipa, una línea, que es la del aceite. El regreso del aceite, ¿da? Ah, esa pipa se nos quebró a la hora de sacarlo. Tengan mucho cuidado cuando lo saquen. Ah, son bien frágiles. Pero les voy a decir cuál era el problema. El problema del turbo. Aquí tenemos el nuevo. Aquí tenemos el viejo, el que sacamos. El problema de él es que se revientan, como ya les había dicho, se revientan. Así mira ahí, esta es la reventada de adentro del turbo, ¿verdad? Y si miran acá abajo, ahí abajo alcanzan a ver otra reventadita. Ahí, por ahí, así, ahí hasta el fondo. Ok, esas, por ahí liquea el aire cuando el motor ocupa más boost, ¿ah? Más, o sea, del turbo. Y eso es lo que avienta el código, que los sensores del escape, los del intake, todo eso, todos los sensores se monitorea con sensor la computadora, detecta que ya no lleva la misma fuerza. ¿Por qué? Porque o está liqueando enfrente o hay una liqueadera en algún lado. Pero ese es el motivo, porque esas reventadas, por ahí escapa mucho. Si miramos el nuevo, pues obvio, el nuevo va a estar bien, pero ese está bien sellado. Y eso es lo que se requiere, que no escape aire. Ese es el motivo que el sensor todo el tiempo prende o prende la luz. ¿Ah? Vamos a ponerlo y vamos a manejarlo, quitarle el código, vamos a manejarlo y ahí regresamos para atrás, ¿sale?